Haere tonu te mahi, haere tonu ō mahi, kāore he mutunga. Mā te rā nō te tangata katahi nō ngā mahi nei ka mutu. Here nui tēnā. E, ko te oranga tēnā. Ā, ā, ā. Ko te wā mō te whakatā, ko te wā mō te moe, e, kia tae rā anō ki, te, ki tua o te ārai. Ka whakatā. E moe. Oki oki atu. Dr. Reuben Collier is a man of few words, which is ironic given his extensive catalogue of work in Māori media. Now a board member of Whakaata Māori, a man who was trained by the pantheons of Māori broadcasting, a director, a producer, and a company owner of his own production facility, Maui Studios, but now a leading researcher and a man who has just received Marsden Grant funding for Te Reo o Tūhoe. This is a story of someone who has grown up wondering about his own educational journey, who is now influencing the educational journeys of many people. This is the story of Dr. Reuben Collier on Indigenous 100. Tākuta Reuben Collier, tēnā koe. Nau mai ki tēnei hōtaka o Te Reo o Taketake Indigenous 100. Nō mātou te whiwhi. Tākuta Reuben Collier. Tākuta. E noho pēhea ana tērā taitara ki runga i ō pukowhiwhi i tēnei rā nei? E, pai noa ki a. Nē? Pai, e, pai ki a. Pai ki a. Pea koe i whai ai tērā tohu? Kia koakoa te ngākau taku māmā. Nē? Taku pāpā. Nā konā e pai nei ki a. Ērā tū whakaaro moemoeā a te Māori. Kia eke taku tamaiti ki taumata, mm. tahi taumata, hākoara. Engari tēnei uh, tū taumata o te kairangi o te tākuta, pai noa ki a Māori. Ko te wairua o tērā kōrero ki au e mea ana kāhore pea o mātua i whai whakaaro ake ki tērā mahi, ki tērā whainga hei whainga māu. E tika ana tēnā kōrero? Ai pea, i pera o rāua whakaaro, ne. mōku. Mm. Kāre pea mō taku tuakana, engari mōku. ne? Mō ngō taima nō taku tuakana. engari kai ai anō tahi momo tāhutatanga. Uh. Kai rō puihi, mm. kai te ngahere, he ringa raupā. Mm. Ko au nō te mea kāre i pirangi kia, kia paruparu aku ringa, te aha rānei. Ahakoa māua tahi tipu i runga i te, te whenua, i ngā pāmu, i ngā hamuti a te karere, ka nei mataku tēnei mea te, te mahi, i pakeke pērā mai, mm. uh, kia, kia tangata mai. Ki o, ki o whakaaro, Koirā tētahi, tētahi mea e, e mahua iho ana i ngā kōrero a te whānau i ēnei rā nei. He kairangi ki roto i ērā tū whai mahi katoa e mahi ana e te tangata. Ko te mea nui me whai te tangata i tērā pito mata kairangi e kōrerohia ake nei. Ehara i te mea ko te taitara, engari ko te ara e tae atu ai ki tērā taumata. Ahakoa hea te mahi, ahakoa tope mānuka nei, mahi uaua tēnā, mahi pakari te tope mānuka, te kuti hipi, te miraka kau. Ka mutu he tohungatanga, tohungatanga tā tēnā tū mahi, tā tēnā tū whāinga. Pērā anō me te kairangi. Mm. Engari kei te kairangi anō tahi momo tū āhua. Kāre nei tino rerekē i te tope mānuka. Me, me upoko pakaru rāno, mm. ka ia te mahi. Hau koe a te mahi. Mm. Engari he tino tohungatanga tā tēnā, tā tēnā o ngai Māori, o ngai tangata, tāne mai, wahine mai. Ko te mea kē rā o tēnei o tāu e kōrero nei, ko te whakaū a te tangata ki tāna i pai ai, ki tāna mahi, tēnei mea te whai oranga. Mehemea he mahi noa te mahi, kātahi ka uaua rawa atu. Mm. Kāre pea e eke ki tā ngā wawata. I pīrangi ai. He mahi noa, kia oti noa te mahi, hoki au i te kāinga. Mm. Engari o ko ahau, hoki au ki te kāinga, kai ana ngā mahi. Ahakoa ao noa, pō noa, ara mai anō te, te rā, kia oti rā anō ngā mahi. Koinei ngā whakahau taku pāpā, mm. ōku koroua, taku tuakana, e tiaki nei a te pōtiki, te whakapākanga, whakaputa mōhio. e mōhio nei ki ngā mea katoa. A tēnā, haramai te mahi taiapa. Uh. Kia mōhio koe ki tēnei mea te, te mahi pakari. Mm -hmm. Mahi taima. Ka kawea e rā tūāhua ka hoki ana ki te kura. Mm. A kia āta mahi, kia koi ngā taputapu, a pene, a pepa, tiakina ngā taputapu, kei ngaro. Ki te ngaro ngā taputapu, e kore oti a koe te mahi. Nō reira āta tiakina, ahakoa pene mai, pepa mai, ānoa, nei. Wērā katoa, he tapu, tapu. Kia hei awhi i a koe, kia tuke ai ngā mahi. Mōhio nei koe, tāua, e whai nei i te ara kairangi. Ko pene, ko pepa, hei hoa haere. Hei hoa haere, yeah. Hei hoa atawhai, hei hoa ārahi. Ngā wā o te ngū, ngā wā o te pōuri, koria te pene. Ah. Nā wai rā, ko whiti mai anō te rā. Mm. Kei te pēhea tō ara kairangi? Eh, ko au te kaiuiui. Ahi e kau, ahi e kau tia koe. Ko au te kaiui, hei, e, engari, tēnā koe, tēnā koe, tēnā koe i ēnā pātai. I te mea, kua taunga kē koe ki te noho mai te tūru e noho nei au i tēnei wā, ne? Te tuku pātai ki te tangata. Tērā momo tohungatanga hoki tērā. Mai kairangi anō ki tēnā. Engari i te wā i a koe, mm. i te wā i a koe, i te mea, i te wā i a koe e mahi ana i ēnei mahi, ko ngā kairangi o tāo pāpāoho, e whakangungu ana i a koe. Nō reira me kōrero tāua i te āhuaranga o tērā hakatupu i te wā e whakangungu ana koe e ngā momo tohunga kairangi nei. Nā, ko tētahi ingoa nui ka ara ake i taku hinengaro i tēnei wā, ko Whaingata. He tangata pēhea nei a Whaingata? Aroha nui ki te tangata. Ne? Mm. Aroha nui ki te tangata. He wā ōna kāore i pērā rawa tana āhua, ki a au. Kāre pea koe e mōhio ki te pānui. Kāre nō kia kairangi noa. Ah, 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 ah. Kāre nō kia taunga ana ki tērā tūtohutohu. Ah. A te tipua, a te taniwha. Mm. He atua, he tangata ho. Era tū taitara. Koia tēnā. Koia tēnā. Tū taitara. Mm. Me ana koe, pēhea taua tangata, tahi te kōrero. Mm. He rua mō te kurī. Tua atu, konei tā ka rā te nuinga ka kite ake, ko tana aroha nui. Mea ake nei au ki te tangata. Ki te kaupapa nōki. Nā te mea, ko te tangata te kaiwhāngai i te kaupapa. He aroha nui ki te kaupapa. He aha te kaupapa? Ko te reo Māori, tikanga Māori, te ao Māori. E ngākau nui ana ki tana mahi. E tuku nei tana katoa. Kare rā pea e pirangi mai, engari koira tana katoa. Kare pea e rata ki wāna kupu, te whiuwhiu i te kupu, ko tana katoa tērā. Te mahi māu, ko te whakakoi i a koe, ko te whakakoi i ō taringa, tāu i kite ai, i rangona ai, kia mārama ai ki te kupu, tahi te kupu, tahi te kupu, tahi te kōrero. I te mea, i roto i tēnei tūāhua mai, kare whai wā ki te āta whakatakaroa i ngā tohutohu. I te mea e huri nei te tāima, e huri nei ngā mīhini nei, me oti wawe, ki tā te, te mahere e kī ai, koi pau ngā pūtea, ka ngenge ngā kaimahi, engari ka ngenge te tangata e kōrero ana ki a koe. Maumau taima. Ngā whakamutua atu. Kia tika, kia tika mai, Julian. Hei, kia mataara ki ngā mahi. Koinei nō tā whai e, mine, e, e kī nei. I, i te mea i tērā wā, nā ko ngā hōtaka pēnei me te waka huia, ko te nuinga o ngā kaikōrero he kaumātua e kuia, nē? E tākuta. E tā, e kā. Tua, he ahorangi rānei. He ahorangi tāpui tāmaka nei. Mehemea kei te whakahāngai ki te whare wānanga nei, ko tākuta noa atu. Nā, tākuta noa atu. Ko ahura, ahorangi noa atu. Mm. Māro koe i tērā hōnore i uhia ki runga i a, i a Hēnare Tūwhāngai i te whare wānanga o Waikato. Ā, kia uhia koe ki te korowai a te tākuta. Nā, tēnā koe me tō whakaaro. Engari, ko tākuta noa atu ahau. Mm -hmm. Ano, tēnā koe me tō whakaaro. Kāre mo te whakahē, o mai, tēnā tāua, mm -hmm. ui atu ana ki taku mahi. Hea taku mahi, ki taku iwi. Te mea e ngākau nui nei ahau. Whakapau taku katoa ki taku iwi. Mm -hmm. Ki taku mahi. Te take i whānau mai ai koe. Te take i whakatipuria ai koe kia pērā. E taku māmā, e taku pāpā, e taku tuakana, e poipoi nei i a au, e, e whakatikatika nei i a au. Ko te mahi a te tuakana, te mahi a te teina. Ērā tūāhua. Ka mutu me ake nei ahau. He ara Māori, he whakaaro Māori, he kaupapa Māori, he mātauranga Māori, he ao Māori. Nō tāku he mau i taku ao Māori ki rō karaehe, ki rō akomanga, ki rō rūma. Engari ko ngā taonga, ko ngā kai Māori tonu atu. Kua rongo koe i te reka o ērā tū kai a te kairangi? I runga tonu i ngā tohutohu a Whai, tuatahi kia māmā, he aha ai? Kia mārama. Mea nui tēnei mea te mārama. Engari, kia tika te mahi. Ko te māmā, ka rite ki ake, me moe, me māngere rānei. E mea ana, kaua e whakarangirua i te kōrero, i te whakaaro, ka wairangi noa te tangata e whakarongo ana. He kōrero tā te kaikōrero, he kōrero tā te kaiwhakarongo. Ērā tū kupu a ngā pākeke, a ngā kuia, a ngā koroua. Kei te whakahāngai mai ki tēnei ao e noho nei tāu i te wā nei. He māmā te tohutohu. Ka mutu he mārama. A kāti, he tika. Mm. Mm. Ka mutu, nōku ka whakarongo ki ēnei kōrero. Āe, he mea tika me kairangi ngā mahi a te tangata ka kōrero ki ēnei tohunga kairangi, pēnei me Henare Tūwhāngai mā rā, te hunga i noho tahi ki a koe, nē, te wā i a koe e mahi ana i ēnei mahi. I pēhea rānei tāu ake whakarite i a koe kia kairangi mai te mahi ka oti? I kō i ēnei tohunga kairangi Māori e kōrerohia ake nei. He pēhea nei āu ake mahi whakatikatika i a koe, atu i ngā taputapu, pene me pene, me, me pepa, me, me kāmera, ērā mea katoa. Engari tāu ake nei hakatikatika i a koe, i muri i tō noho takiwā atu ki ēnei tohunga kairangi e kōrerohia ake nei. Ko tērā tū āhua, ko taku whakamāori um, i tō pātai. Ko tērā momo whakatikatika i tīmataria i te kōpū taku māmā. Mm -hmm. I ngā momo oriori, i ngā momo karakia, i ngā momo kōrero. Ka whānau mai, ko tā te waiū, ko te āta kōrero, te āta āki, ko ngā tohutohu mai a pāpā, te mahi a te pūtu, te mahi a te korikori, te mahi a te tuakana, mm. He aha tā tēnā taitara a te tuakana, mm. he hoki tāna tūnga, he hoki tāku. Tērā momo āta noho, āta tū rānei a te whānau, a te hapū, a te iwi o te ao nei, a te tangata. Mea nei koe mō tēnei mea te whakatika i mua i te noho tahi. He, me ngākau nui ki te tangata. Mm. Ana ko taku māmā tēnā. Ne? Mm. Nō hea tō māmā? Nō te rohe pōtae o Tāwhiao. Ka kīia ko te nehenehe nui. Mm. Mm. Ai, taku pāpā o te Tai Rāwhiti. Ka kōrero mai a Wharehuia, Reuben ahakoa ko tāu whakapapa e here nei i a koe ki mea wāhi, ki mea wāhi, engari ko tō wairua horapa ki te whenua. Yeah, nō te katoa, ne? Ki te motu. Nō reira, ka tae atu au ki mua i te aroaro o ngā kui o ngā koroua nei. Pēnei nei, he mauri tau taku noho. Mm. I roto i taku nohoanga Māori, mm. i taku wairua Māori, eh, wairua kikokiko, e rite ai ki te momo, ka noho mai ki mua i a au. E waimarie ai au te noho tahi, Mōhio tonu au, ko au te mea waimarie. Mm. Nō reira, e, kia tika, Ai. kia māmā, kia mārama, uh. kia māmā. Uh. Engari kia tika o mahi, Rup. Uh. A koira hoki ngā whakaaro ka māpuna ake i au nōku ka whakatikatika i au anō mō ngā kaupapa pēnei, ne? Te noho tahi ki ngā mea pēnei. Whakaaro Māori tonu, whakaaro Māori tonu. Ā, me whakaaro Māori tonu. Ko te whakatikatika i a koe anō, i mua i te aroaro o te tangata. Ahakoa ko wai, rangatira mai, rangatahi mai, ringawera mai, he tangata, he kairangi. Tēnā koe. He aha koe i tahuri atu ai ki te whai ngā mahi pēnei? Ngā mahi pouaka whakaata e kōrerohia ake nei. He rata noa ki te tangata. Engari he atu huarahi i tae atu ai koe ki tēnā mahi? I mua atu he pūkenga ki te whare wānanga. Ā. I mua atu tēnā he, he tauira paetahi. Engari ahakoa te taitamariki o taua wā rā, pirangi tonu au ki te tuku. kia wai rānei, ki te tauawhi i tētahi atu, ki te hiki i tētahi atu, mm. hakoa 20, 21 noa te pakeke. Nō reira ko te whāinga i tērā... Kua pakeke noa ngā whakaaro. Uh, nō ko te whāinga i tēnei, i tērā wā he kaiako. Mm. Ne? Te whare wānanga o Waikato. Mm. Tahi ka pūkenga mai. Nā tō pāpā Hirini, Hirini Melbourne, mm. whakapono mai ki a au. Ka kite mai tahi pūkenga i roto i tēnei koretake nei. Hoi nō tāku, e hikina te mānuka, kawea ake. Kawea ake. I runga i ngā tohutohu, kia ea i te mahi, mm. ka atu koe i taku katoa. Mm. Ki aku tauira, i taua taima ra, pene me te tope rākau nei, me te, pene me te tope mānuka nei, ko taua rite, mm. ko taua rite, mai rā ngā mahi kia tika, kia ea, mm. kia oti pai, kia oti tika. Mai taku tamarikitanga i pērā ai. Mm. A kāti, ko te rūma nei, tūhōro nei, ā, 200 tauira. Ah. Kāre rau i, i, i whakaakongia ki tēnei mea te kaiako. Engari, i a au tēnei mea ko te tuku. Ah. I ngā manaaki i runga i te tangata. Engari he whakatauiratanga ake i kitea ai koe i roto i ngā tau e, hei aronga pea māu i roto i a māu. Āe, ko mātua kēkē, Ā. tōku pāpā tonu, ko taku māmā tonu, ko taku tuakana tonu. Mm. Tēnei mea te, te aroha ki te tangata. Mm. Ia, aroha ki te tangata. Mm. I roto i ngā mahi a te wairua, i roto i ngā mahi a te kiko, katoa, mm. tārua, a, a manaakitia. Amohia. Tau ake kōrero, mahi wairua e kōrerohia. Well, he pērā anō hoki i roto i te karaehe. Ko te āta ārahi, manaaki, tiaki i te tipu o te whakaaro, o te hinengaro o te tangata. Mm. Wēnei taha e rua nei, haere ngātahi ngā wā katoa. Ehara i te mea, ko te tapu ki mea wāhi, ko te wairua ki mea wāhi. Ngā wā katoa haere ngātahi, ngātahi ana. Nō reira, ko te āhua taku ako, ko te āta amo, te āta tauawhi, te hiki. I aua pūkenga kia rewa, kia rewa, kia tau mai tēnei mea, kaua ko te mātauranga, ko te māramatanga. Āe. I mōhio rānei koe? Kao. Ka, I taua wā. Ā, i taua wā, i mōhio rā, rānō koe, i, tino pai koe ki tērā mai? I, mm. i taunga hoki ki a koe tēnā mai? I au nō tēnā hiahia ah. ki te tuku. Ah. Heri te mea e, e tohunga ana ahau ki ngā kōrero, ki ngā taonga. Engari i kite au i te hiakai me tēnei mea te korekore mm. i waenga i te iwi Māori, i waenga i ngā tauira, tauira pakeke nei, mm. tauira taitama nei, tēnei mea te korekore. Mm. A kāti i riro mā te, mā te Pākehā te nuinga o te wā, te tuku, te whāngai i a tātou i te iwi Māori, te otinga atu e korekore. Mm. Nā konā, ka roa, ka aroha, aroha atu au. Ā, ki a tātou, mm. te tangata. Mm. Hakoa Pākehā mai, hakoa no iwi kē, ka nei au ki a au. Mm. Ngani, Haramai ki roto i taku ao Māori. Ah. I runga i te whakapono, kei a au ngā kai e hiahiatia ana, ngā taonga e hiahiatia ana e te tangata. Ah. Ko aua kai e pai ai ki a au, ka tika hoki mōu. Nō reira, orehia ngā kai. I te wā i au i te whare wānanga, ka tae mai te karanga ki a au i a tō pāpā nā o Te Tai Tokerau i a Kingi Ihaka. Kaua ko Kingi Ihaka koroua, engari ko Kingi Ihaka taitama, hōia pirihimana nei, nanakia nei, āna rā i pā mai ki a au. Ui, haramai rā. Nā te ahi i pērā ai? E aua. Kāore koe i kī ai koe i pātai atu ki a ia, he a ia, no? Puta pea tahi rongo ki tētahi kēhua i roto i te wānanga, nā, kai a ia ngā taonga e hiahiatia ana. Mm. Engari ko te rerekē o tēnei pōhiri, ko te haere i mua i ngā, i ngā tohunga e kōrero mai nā koe. Kaua ko te tahi pakeke, engari ko ngā kaumātua tonu. Mm. E marama ai koe, taitama tonu ana au i taua wā rā. Ka kite au i tahi moemoeā, ko ngā pakitara o te whare wānanga. Ka puare ki te ao pāpāho me ngā tini tāngata e hiakai nei ki ngā, ki ngā kōrero, ki ngā taonga. He momo akomanga anō, he momo whare wānanga anō, he tū marae ātea anō, koira tāku i kite ai, mm. ka whakaatu ai. Ka, ka piki au ki Tāmaki, he taima tuatahitanga tēnei, mā tēnei Māori i puta mai te mānuka. Ha, tae atu au ki Tāmaki no muck around. I muri i te aroaro o te taniwha nei a Whaingata. Āe, āe. Ka pēnei nei tana uiui mai ki a au. I te mea ko te hōtaka, he hōtaka nohoanga kaumātua. Ko tāku e 20 nei. 20 take nei. Me tana uiui mai i roto i te interview. What makes you think the old people are gonna talk to an ear hoop like you? Na ka pēhea? E mārama ana au ki te wairua o te kupu, mārama ana au ki te wairua o te kōrero, mārama ana au ki te wairua o te pātai. Nei taku whakahoki. Te āhua nei, koia hoki i mārama ki te wairua o tērā whakautu, ka whakaae. Ka noho pū ake au ki Tāmaki, tahi wā roa. Ka tīmata taku hīkoikoi i te mata o te whenua, te nuku o te ao. Ā, i, āe, tika, i te ma, horapa i te motu. Horapa i te Horapa i te ao. Ā, ā. Ko wai, ai, kōrero mai koe mō te taha ki Henare Tūwhāngai, ko wai mai ētahi atu o ngā, I te mea i tērā wā i ora tonu ana wētahi toki o te ao Māori. Nā, kōrerotia te taha ki a Henare. Wai mā ētahi atu o ngā mea i noho atu hei kaikōrero mōu, hei kaikōrero ki a koe i tērā wā rā, i te wā i a koe e mahi ana i ēnei mahi? Ko te piringa tonu a Henare Tūwhāngai, ko Te Arikinui, Te Ariki Tapairu, Te Ātairangikaahu. Oh, nāu anō hoki a ia i uiui. Hū! Ai. Tērā hōtaka waka huia rā, koia te kaikōrero. Nāu, nāu tēnā hōtaka. Oh, e hoa, ki hau mōhio ki tēnā. Yeah. Me tahi mea motuhake ki tana pāpā i a Korokī. Oh. Ko te kohikohinga whakaaro a te, a te tamāhine, otirā o ngā, o ngā koroua o taua reanga. Ah. E mahara tonu nei te wai a Koroki, i te mea eke nei a, a Te Ata ki tana, ka tata atu ana ki tana 40. Pēnei i tā Tāwhiao nei. Nā konā ka whakanui ia. Ka tīkina mai ko au. Hei, hei waha. Hei kimi tahi māramatanga i roto i te pōuri e whiti ana. Hei tīkina mai ko au, kāre au tino mōhio. Hei rata mai ai ngā koroua ki te kōrero mai ki a au, to talk to an ihu hupe like you. Kia pono waku kōrero ki a koe Julian, whakapae ake nei ahau i pono rātou ki ahau. I pono rātou ki ahau. Kite tonu nei taku ngākau, te āhua o taku noho, te āhua o taku tū, te āhua o taku whiu i te kupu. I runga i te māramatanga. E aua. Ono tāku e tuku i taku katoa ki taku mahi. Ahakoa he ate mahi, ahakoa ko wai. Waimarie te tae atu ki, ki te Tai Tokerau. Whū, ka tahi, tahi iwi ko tēnā. I te pārekareka o tēnei mea te kōrero, i tēnei mea te reo. Tahi reo, kare nei e Kare nei waku taringa e, e kaha mōhio ana, engari he reka ki aku taringa. Wētahi o ngā kuia, i te mea taitama tonu ana kua pātai atu kūare, no e kui hea ki tikanga o tēnā ingoa a te paremoa? Mm. Ā, kene pea ki a koutou nei kē tikanga. Ā, tēnā koe. Ai, pērā mai ngā akoako o te whare wānanga o Waikato. Mm. Kari puta wēnā tūtohu i a Wharehuia, i a Tīmoti, a Airini. A kāti, he momo wānanga anō hoki kei waho nei. He akoranga anō kei waho nei, ki tua o te akomanga, ki tua o tēnei mea te pukapuka. Ka tau atu au ki roto i te whare wānanga tūturu o te ao Māori. Tāku e, e whakapae nei. Mm. Waimarie te noho tahi ki roto o Taranaki, te maunga tītōhea. Te tipua nei a Sam Raumati. Aha. Aha. Nāna rā i kawe i a Kīngi Korokī ki runga Taupiri. Ki ake rā au, te tipua nei a Sam Raumati i te mea ko Ko te taniwha, ko tana tuahine. Tana tuahine. Aunty Marge. Ia Marge Raumati. Whū, ka te au ka mōhio ko wai te pā i oku nei. O, o wai marae nei o Manukorihi. Mm, mm, mm. Nō reira, kua tae au ki ngā marae huhua. Mōhio tonu e te waimarie. Mm. Ko te whātoro. Mm. Ki ngā pito. E kore nei te tangata e tae atu. Yeah. Tēnei muka nei a Whangaruru. Ah. Whau. Nō tana ingoa. Haupeke, Piripi. Oh, Piripi, yeah. Ah, Haupeke. Ah. Koinei, tēnei momo nei, hei te kaumātua noa i te koroua kuia noa. Oh, yeah. Te otinga atu, he tino hoa nōku. Oh. Tino hoa nōku. Ah, te rū kōriri whare hoki ki roto o Parihaka. Ah, Charlie Mohi ki roto o Pakipaki. Ah. Ka tae atu ki Te Waipounamu, kātahi te reo tino rerekē o reira. Engari ka rongo hoki koe i te, te pānga o Ngāti Porou ki roto i tēnā whenua, ngā akoako, ngā kaiako o taua wā rā. Ka kite koe i te āhua tūnekeneke a te iwi Māori o ngā tau, te āhua o tēnei mea te tipu, te whanake, te puāwai o te reo, o tikanga, ahakoa nō wai te reo, kōrerotia te reo, pai ake te kore i te kore rawa atu o taua taimara. Runga i tērā whakaaro kia, kia mihi au ki ōku ake kaiako o ngā tau, i a au e pīpī paopao ana, ngā kai whāngai nei. Kaua noa i te waiū o te reo Māori, engari ko te taro māro. Ah, see, uh, e tautoko ana i tērā whakaaro te taha ki te whiwhi, ne? I te mea, ka tae kau iho ki te wā i tīmata ai au te hao haere mai i ngā kōrero a ngā kaumātua i tērā wā rā, ngā tino toki nei, ehara i te kaumātua e tika tāu, ehara i te kaumātua kuia noa iho nei, koroua noa iho nei. Tino toki ērā tangata i whakahuahuangia e koe. Kua tāmate haere te nuinga o tērā whakatupuranga i te wā i tīmata i āku mahi. Nō reira, ko tāku he whaiwhai, nē, he whaiwhai kia mau i a au ko ngā kōrero a ērā mahuetanga iho mai o tērā whakatupuranga. Me te whawhai. Me te whawhai, ā, te whawhai, te whawhai anō ki ētahi. Me te whawhai. Me te whawhai anō ki ētahi tāima. Āe, nō reira, e tautoko ana i tērā whakaaro mō te māngari nui, mō te waimarie. I te mea mau i a koe, ko ētahi o ngā tino toki o tērā wā rā. I pēnā taku kōrero ki aku kaiako, i te mea ka paki ana te tangata, ka taka mai ngā taonga nei, kātahi rā te tangata ka mōhio, e, pērā ōku kaiako, i a au e pēpi ana, e taitama ana, ā, tēnā waimarie hoki ko tēnā, ko ōku pūkenga, ko ōku kaiako, momo kairangi anō. Ko au nō te tuhuanga mai e whakahoki nei i te whakaaro, i te whakaaro ki te tangata. Ka, ka mutu, wā tōna ka tahuri koe i te whai ake i ēnei mahi, engari i raro i te maru o tō ake umanga, o Māui tā koe e, e kōrero ake nei. Uh, nā, ehara i te mahi māmā. Ka pakeke kē ake, ka uaua kē ake ngā mahi i te mea, āe, mahi kairangi tonu, engari ko koe te ariki, ā, ko koe hoki te taurekareka. Mai runga ki raro, roto waho. Rāua tahi e rangatira, mahi rangatira tonu. Mahi rangatira te katoa. Engari kāre au e matakū ki tēnei mea te mahi. Ahakoa hea te mahi. I pērā taku whakamāori. Ahakoa horoi rīhi, ko te motukā rānei, ko te ārahi rānei, ko au tēnā, e whakatauira nei kia korekore. Engari kia rongo i o pokowhiwhi te kawenga nui. Nē, mehemea nōu te umanga, ko koe anō te kaitātari pūtea, ko koe anō te kaiwhakapau pūtea. Nē? Uh, Koinei e whakahoki nei te whakaaro ki ōku mātua. Mm. Mai anō i pērā ai, mm. te āta poipoi, te āta whāngai, he mea āta tuku ne, he mea āta tuku i ōku pākeke, i taku iwi tonu. Katoa wēnā pūkenga tōpū mai nei ki tēnei kotahi nei. Mm. Engari hara i te toa takitahi. Mm. Mm. Tini tonu nei. Engari me, me, me whai oranga tonu te tangata i roto i ngā mahi, ne? Āe, mōhio anau, moea te kaupapa. Āe, mōhio anau, whakapaua tō katoa. Ka karangi te mahi mō te kaupapa te oranga ake, mō te reo te oranga ake, ērā momo āhuaranga katoa. Engari me whai oranga tonu te tangata. Ētahi wā. Ko te mea nui kē, kia ora ai ngā taonga Māori. Nē, koira te whāinga mai anō, mai anō. Mai i te tīmatanga. Whakapae ake nei ki tōna mutunga, ko au taonga rā, ko te reo, ko tikanga. Mm. Nō reira, ko ngā aronga a te umanga nei, ko te reo, mm. ko tikanga. Hari te huarahi ngāwari, mm. engari kai reira mōku nei, i rerekē te wāriu nui. Mm. Kaua ko te wāriu moni nei, engari ki tēnei whakakitenga ki tēnei mea te taonga. Te wāriu o te reo, te wāriu o te tikanga, te wāriu o Ngāi Māori me tana tākoha ki te ao, te wairua o, a te wāriu o te iwi Māori mm. me ōna taonga katoa. Mm. Whakapono tonu atu. A kāti i pērā mai anō. Ana e mahi pērā tonu nei. E pērā tonu ana i tēnei wā. Mm. Nō reira, whakahaere ana koe i tō umanga, i tō pakihi. Nō hea ki te whakaaro kia hoki atu koe ki te whare wānanga? He mea pōhiri. E wai? He hinganga roa. Te, now, pai tēnei kōrero i a nei. I te mea, tēnei tangata hinganga roa, o e hautipua. He, ka, he kairangi anō, he tohunga kairangi anō a kaupapa Māori, ā, koia tēnā. He Māori. Āe, he tangata whakakaupapa anō hoki i tōna Māoritanga ake. Ngāti Porou. Āe, āe. E, engari, he aha ia i āta pōhiri atu i a koe kia haere ki te whai i, ta, i te tohu kairangi e kōrerohia ake nei? Ko taua rite pea. Ko, te, ko tana kite atu pea te haramai a te korekore. Ah. E kuhu mai nei ki roto i tana whare wānanga. He noa au e mahi kaupapa ana. Ka hipa atu au i tana rūma, i tana tari, ka tīwaha mai ki au, oi! Ne? E kia ora rā. I pērā rawa te ōkawa, te ōkawa o te pūwiri, ne? E karanga noa i oni. Ah. Pēhea wānanga, ah, e pai. Pirangi nō koe te, te whakaie i tō kairangi. Ka oho. Nē. O ka nē rite. O marau i a koe a mea. Ai. O ko rite koe. Nē. Ka waiho mai ki a. Ka nē roa, ka amene atu au. Engari, e kaupapa, e, e kaupapa tāu i tērā wā, i āta whakaarohia e koe hei kaupapa rangahau māu? Mea hua ake rānei tēnā kaupapa i te wā i a koe e takahi ana i te ara? Moe noa ake au ka aroha nui au ki aku taonga Māori, kai reira pea tahi kaupapa māku. Ko ngā mahi a te ringa raupā pea, ko ngā taonga i homai e te motu, ko ngā pūkenga i homai e ōku pāpā, e ōku, taku māmā, ērā atu akoako, pēhea taku paihere. Kia pai taku tuku whakaaro kia mokopuna mā. Mm. Ka rau i pirangi ki te whai i te tohu noa, mm. engari he wā pea ki te tuku. Tua atu i a Pouaka Whakaata, mm. tua atu i a Marae, tua atu hei te whāngai ia i te āta whāngai i ōku tamariki, i a Hinemoana rā ko Rerea. Koe i whānau mai a mokopuna. Mm. Anei, tahi whakaaro. Whakaaro atu au, ah, hoi anō, he mahi. Homai te mahi. Māku e whakatutuki ki a ia. A wai, ka ea. E pēhea nei tēnei whakatutukitanga te ea e kōrerohia ake nei? I te mea ehara i te mahi māmā. Ehara i te huarahi ngāwari. Tēnei mea te taka i haere i te aro o Kairangi. Moe ana koe. Ehara i te huarahi e kore e tarea e te Māori. No, pono. Āe, āe, e tautoko ana i te. Ahakoa te uaua, ka tarea tonu e Māori, tarea tonu e te tangata. Āe. Ehara i te mea e kore oti a Māori. Ka hoki ake au ki aua kōrero mua atu nā, ki te ngākau nui te tangata ki tāna e whai nei, mm. ka oti i a ia, mm. ki a ia, mm. Kia tutuki, kia tutuki pai, kia eke. Mm. A ka mutu ia i a koe. Engari wētahi Māori ka whai tēnei huarahi, kāhore tutuki wētahi wā. Kāre pea tino hiakai. Ne? Kāre pea i te āta rite. Te whakaū. Mm. Ki e ai te mahi. He hiahia, he pīki moemoeā, engari kāre i te āta rite ki te tuku. E taea rainei e koe te whakararata i te tangata e tino ngana ana engari kāore noa kia rite, taea rainei e koe te whakararata i ērā momo tangata kia tutuki ai? Kia ea i a rātou ko tēnā whāinga? Ā, me pēhea? Me pēhea tutuki ai tātou? Engari te otinga atu kei te tangata tikanga. Ā, ā. Ki te kore hiakai, e kore nei te tangata e kai. Ā. Kāre pea te tangata, kua kī pēnei mai te tangata, kāre au te mōhio. Mm. Kei te pai mā koe ārai. Mm. Kāre au pai ki tēnā. Kei te pai mā koe e ārai. Mm. Te rongo ai ki te reka. O, kāre pai ki a au tēnā tūāunga. A tēnā haramai, anei a kakara. Mm. Ko te mea nui kia puare a Māori, kia puare te tangata ki te reo pōhiri, mm. tuatahi, ki te kaupapa e karangaitia ana, ki te hiakai mai, a tēnā haramai, e noho, āta kai, kaua e kai horo, Nā. e, kai anō, kai tua atu, kai anō āpōpō. Mm. Tēnei ao te noho tahi, he nui te kai, o reira ki āta haere. He aua pērā te ahu taku whāngai i te tangata hakoa kūare mai, karewa mai, koretake mai, kairangi mai, koroua mai, kuia mai, tāne mai, wahine mai. Mm. Kia māmā, engari me hiakai. Mm, me hiakai, ā. Kia mārama, engari me hiakai. Engari kia tika, ei. Mm. Kia tika te mahi. A kāti, me ngākau nui mai ki te tika. Ā. Nā, mā ērā momo āhuaranga me te hiakai e kōrero ai ake nei kāea. Hmm? Mm. He pēhea ni Te mea tae au te akapua akiaki o ko whakaaro e pā ana ki tēnā kaupapa i a ia nei. O, ki te āhua o te haere i runga i te huarahi e kōrerohia ake nei o Kairangi. Mōku ake, me me kaupapa Māori tō te tangata, te kaupapa rangahau e kōrerohia ake nei. E kore kāore he wā tōna, he wā rānei ōna, ka pā tētahi wairua ki a koe, i te mea kore tae te aha, kaupapa Māori. Nā mōku ake, ērā, tērā ētahi pō ka oho ake i te waenganui pō, kāore rānei kia warea te moe i te waenganui pō, ka pā tētahi mea ki au, nā kātahi anō ka mārama ki tētahi tūwhai āhuatanga hei āwhina i a au. Nōku ka whai i te kairangi e kōrerohia ake nei. Ki ōu whakaaro, nā te aha i pērā ai? Nā te wairua. Āe. Nā. I mahi nei te tangata i te ao i te pō. Kore taea te wehewehe, ne? Karekau. Mm. Ko te aha. Ah. Ache, ache kaupapa kairangi whare wānanga taku e kōrero ake nei. Ka pā tonu tērā wairua ki a koe, ne? Akoa. Yeah. Akoa. Akoa hea te mahi. Ko aua uara tonu, ko aua pūkenga tonu, ko aua taonga tonu te ārahi i a koe i roto i ngā tini kaupapa katoa. I pā kau atu ki a koe ki roto i a mahi? Yeah. Tēnā momo atu whai āhuaranga. Tēnei mea te oho tūmekemeke nei. Ā, me te pānga mai o te wairua i ētahi wā, ka tohutohu i a koe me aha, ne? E, tēnei mea te taumā, rongo nei te taumā, mm. e rongo nei te ngāwari, e rongo nei te māramatanga, āe. Mm. Konei te āhua o tēnei tū whai. Mm. Ehara i te mea he mārama te huarahi i ngā wā katoa. Mm. Māu anō e tiki mai, e kimi mai. Engari te kaupapa i oti i a koe. E, he kaupapa wairua tonu, māku mea atu ki a koe. Kei reira tonu te wairua i roto i tēnā kaupapa. Ehara tēnei te mea ohorere mm. ki a tāua te Māori. Ah. I a tātou e, e mataku nei. whakataputapu rānei i tēnei mea te wairua. Ā, ā. Ko te mea wehi, ko te tā kiko, hei, hei mataku mā te tangata. Mm. Kei te mea noa ki au, ki te tika ēnei taha e rua, katahi ka pai rawa atu. Ā. Katahi te pai te hoe te waka, te rere a te waka, te waka tangata nei. Mm. I tāna e whai nei, mm. ahakoa he ate mai, mm. kairangi mai, kīhini mai, marae, umanga, tiaki tamariki, whakawhānau pēpi, katoa. Mm. Mai runga i te tika, i te pono, te māramatanga. Ā. Kāre pea e tika i ngā wā katoa, kei te pai. Ā. Pai. Engari, i roto i ērā mahi katoa, he wā ōna ka pāngia koe te te wairua, nē? Mm. Kore tae tea, mm. te ao Māori tēnei. Hei, hei āwhina, mm. hei tohutohu rānei, Nō reira, i a koe... Whakatūpato rānei. Nō reira, i a koe kōrero ana mō te āwhina me te tohutohu me te whakatūpato. Uh, ko tētahi mahere, Ā, i whakamāramatia e koe, hei āwhina. E whakamahia ana e hau i tēnei wā tonu. I au e hakatikatika ana i au anō mō tēnei uiui te whakahaeretia nei au i tēnei wā, mēnā rānei ko au te kaiwhakahaere, ahoi anō. Kōrero ana koe mō te tohu a te whetū mārama. Mō te tohu a te whetū mārama. Nāna ahau i āwhina, whakarite au aku kōrero i tēnei rā nei, ko te tohu whetū mārama i ārahi au. Nē? Nā, whakamāramahia mai tēnei, i takea mai tēnei tohu o te whetū mārama i hea? Puta noa mai te whakapapa Māori. Te whakapapa Māori i te, i te whare wānanga Māori, i te moemoeā a te Māori, ngā whakakitenga a te Māori, i ngā matakitetanga a te Māori, i ngā whakamāori a te Māori. Mm -hmm. Ki tāna nei ao. Ko Rangi e tū nei, ko Papatuanuku e takoto nei, katoa ēnei tūāhua, kei roto i te tohu e kōrero mai nā koe, mm. he mea tiki mai, ka whakahāngai ki te mahi mua i te aroaro. Engari mōhio nei koe ka tarea e taua taonga rā, te whakaatu i ōna mana, hao koe hea te mahi, hao mm. koe hea te kaupapa. Koinei mea nei, hao koe hea te mahi, ka tarea. Mm. Mehemea kei te ngākau nui te mao, te tangata, kei te hiakai rānei, e ora ai te tangata. Mm. Mehemea he oranga kai roto, ko tēnei mea te whai oranga, e haere ai ki te mahi, a tēnā. Engari ko tēnei tohu nei, ko aua tohu tonu. Ngā tohu a te Māori, hei ārahi, mm. hei whakatūpato, hei whakahoki, hei tuku, mm. hei hoa haere, hei hoa piringa, mōu, mō tō kāhui, mō tō whānau, he wā pea tōna, hei tuku ki te hapū, ki te iwi, ki te ao. E tarea ana mm. e taua tohu, māma, mārama, tika. He aha tātou mea nei he uaua? Mm. Nā wai te kī ake he uaua e kore tarea? Nā wai i whāngai tēnā tū whakaaro ki tēnei ngaro a te Māori e kore tare. Mea nei ahau, ka ribera ōku, ōku tīpuna. Te wehenga mai i hea rā, kia tau atu ki hea rā. Ā, he, he, he hua o roto o te uaua, ā, i kōrero ana ētahi ko ngā tairo o Kupe. E tupe, e tipu. Ā, engari, he tika tāu, ko te uaua e kore taea te tangata te waka tika. Engari mea nei tātou he, he uaua e kore e oti a. Ā. He uaua e kore tare au. Ka nō ke tīmata noa. Mm. Mm. Ka nō ke tīmata mai kua kī ake, ā, he uaua. Ā. E tēnā māngere hoki. Ko au tēnei e mea ana, engari kia hoki ake au ki ngā kōrero o mua tata ake nei, ko au tonu e mea ana, mehemea ka māmā, mehemea ka mārama, mehemea ka tika, ā, ka tino kaingākau te tangata ki te mahi, ma te tohu nei ka ea. Nē, we, ētahi wā wērā tūwhai āhuaratanga, āhuaratanga katoa. Ā, ka whāia e te tangata. Engari, ki te kāhore e kitea mai he whakamaheretanga mai, oh, wētahi taima, kua whakapau kaha koe te haere, engari e kotiti kē ana koe. Ehara tēnei i te waua, he ngaro. Kei te ngaro i roto i te pōuri. Koina ka kī ake he tohu nē, he whetū mārama e, e mura mai ai tahi huarahi. E ngākaunui ai koe, e pono ai koe, a, kia whāia. Tēnei mea te māmā, he pēnei me te whāngai i te pēpi, nē. Kaua ko te taro māro engari kia māmā. Mm. Te āhua o te tuku. Nō reira, hakoa pake nei te tauira, me tīmata te āta whāngai. Mm. Ui nei koe, nā wai, nā wai, ā, kua pakari haere i roto i a ia anō. Mm. Kaua noa ko te pakari i roto i te tohu, i te kaiako rānei. Mm. Ko, ko te whakatipu noa i te tangata. He āta manaaki tonu nā. Mm. He tiaki a runga raro, a roto a waho. Te āhua nei, ko wairua, ko tinana, hinengaro, katoa. Mm. Koinei ki au te ara kairangi. Ah. Ko ko te pepa. Ah, no, tika. Ah, tika. Ah. Kua rongo koe i aua tūāhuatanga ah, ah, tā tātou e whai nei? Koina ko ngā mea i pā mai ki au. E kia pono mai koe i a. No, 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 koina ko ngā mea i pā mai ki au. Engari me kore ake a tohu, e tika tāu, ka ngaro. Ka ngaro. Nō reira ko te tohu nei he pēhea tōna āhua? He pēhea tōna hanganga? Pēnei me te whetū nei. Mm. Pēnei me te whetū nei. Engari māmā noa, te kite atu, hanga pēnei ana. Na, ka kite au i tēnā tohu, me pono taku ki atu ki a koe. Taku kitenga tuatahi i tēnā tohu ka pōhēhē au ko te parade noughts and crosses tāua. Ā, tēnā whakaaro Pākehā hoki. Tēnā tirohanga Pākehā hoki. Tēnā tirohanga. Nā konā, kāre rā koe e pai ki a Whai Ngata. Kāre a wai rānei pai mai ki au. I te mea, ko te mahi kei mua i te aroaro, he mahi nui tonu, he mahi pakari. Kāre ki ake he mahi uaua. He mahi nui. He wero nui kei mua i te aroaro, nā reira, ko taua whakatika anō i a koe. Engari ko te tohutohu hei ārahi i a koe, he māmā. Mm, mm, mm. A tēnā whakarite i a koe, mm. i runga i te māmā. Whai muri ake, ko te māramatanga. Nā wai ka taunga ana ki te tangata, titia ki te ngākau. Kua tika tana haere, ne? Mm. Pēnei a Thomas nei. Mm. Whākatahi ka hura mai tahi. Oh. Tohungatanga tua atu o Kairangi. Ah, ka mihoro. E kore tarea e te whare wānanga, e te whare akoako, e te rūmanga, e te rūma, e te akomanga, mm. e te kaiako. Mm. Ko tēnei mea te ako, te kaiako, hei te mea, ko koe kai te tuku, kia mōhio ai te tangata. Mm. Engari he āta whakatipu, whakatō. Āe, āe. O mārama i ai nei, i te mea ko ētahi, ētahi kaiako, ko te akoranga nui, he whakapauaka i te tangata. Nē? Kia ako i ngā mea e pai ai ki te kaiako, ki te whare he aha rānei. Ko te mahi nui a te kaiako, he tuku i te tangata ki puta i te pouaka. Yeah. Nē? Ki waho ki te āteatanga. Āe. Kia noho Māori tonu taua tauira Māori i roto i tana ao Māori. Ah. Tana, tāna e kite nei, e whakapono nei, e ngākaunui nei. Mm. He mea whakatō mai i ōna mātua tīpuna. Mm. Tō ko te kaiako. Mm. Anō, tā te kaiako he, he āta poipoi, he āta ārahi, he manaaki, ah. he āta whāngai i ngā wāhi a kai ana. Engari ko te mea nui kē, kia pakari te tū a, a te kairangi, a te tauira. Ah. He wā tōna, ka ngaro a kaiako, mahue mai ko te kairangi, me tāna kotahi. Ah. Me tāna takitini, me tāna takimano. Nā, ka puta ki tua. Pēnei me te whakaara mai, te whakaoho mai i tahi mauri whakatōkia o ngā kuia koroua. I te wā i a rātou, i te wā e taitamariki ana. Engari, i taua wā, kāre pea i, i mārama, kāre pea i pīrangi mai. Ko roto i te ara kairangi, tahi wā e puare mai ai. Mehemea kua rite tangata pēnei i a Thomas nei. Ah, pēnei i a koe nei. Nā, nā, ki te whai haere koe i te tohu whetū mārama, nēnā ka tino, ka tino pērā, ka tino, ka tino pērā. Koira tētahi. Nā, ko te pūtake o te tohu nei, he, he pērā anō, nē? He whare wānanga, i kōrero mai koe, he whare wānanga. Engari, ko te mahi a te whare wānanga, mōhio tonu koe, ā, he, he whakaako i te tangata. Engari whakarite i te tangata kia, kia puta, nē, kia puta, kia puāwai. Kia, kia tūpono kitea te whakatutukitanga o te, o te pitomata o roto o te tangata, kia pūāwai, kia whitikina i te rā ērā momo āhuaranga katoa. Kia rite ki te tuku, he whakapakari, he whakarite e āhei ai te kairangi ki te tuku. Ā, ā. Tuku whakaaro ā. ki tōna rahi. He whakahoki anō i te whakaaro, whakahoki anō i ngā taonga kia ora ai ko āpōpō. Ā. Ehara i te mea hei whakapakari i te tangata kia tipu kāre a ka mate. Riro tonu atu ki te pō. Mm. Me ake nei ahau, ka e ana ngā mahi, me hoki anō, ka tuku. Ka tuku. Ah. Kia hiakai, kia korekore. Mm. Kia rongo ai a korekore ki tōna rangatiratanga. Mm. Ko te ahi i roto i tangata, mō tā te kaiako ia. Ah, ah, ah. Kia mura mai anō. Jā, kia mura mai anō. Kia whitawhita tonu ake te ahi o roto o te tangata, ne? Ko te ahi tēnā, ko ngā taonga ēnā, ko ngā mātua tīpuna. Ah. Ehara taku mana i te mana hou. Ki ō whakaaro mehemea kua ko kōekoeko te, te ahi o roto o te tangata, ma te tohu nei ka muramura mai anō? Āe. Ah. Engari me ngākau nui tonu nē, me puare tonu ngā whatu, te hinengaro, ki te momo tohu kai muri ā. Mm. Ko i pōhē mai e Norton Crosses nō te mea nei. Kare rā i te kite i te whetū māramatanga o roto. Mm. I te mea hakoa tahirua toruwhā nō ngā rārangi inā te tini o te ao e noho nei tātou kua whakakotahi mai nei mm. ki te tohu kotahi e tara, e tari ai ngā tini kaupapa. I te mea ka whakaaro ake te tangata ko tōna āhua hei rite pea ki tētahi kāpehu, kāpehu whetū. Ai. Ai mō whetū pērā. Ah. Hei ārahi i te waka, i te tangata, i a ia e haere nei i te whāinga roa. Ai. Iti rānei, poto rānei. Ko taua hiakai tonu. Mm. Nē. Ā. Nō reira, ko ngā mahi e mahi ana koe ianei, me taku mōhio iho, kua whakawhiwhia koe ki tētahi tahua pūtea rangahau nui. A Te Mātenga, Marsden. Koinei tō ao i tēnei wā. Kua makere mai te ao pāpāho. Ko rāua rāua. Ko rāua rāua. Ā. Kōpū puta tahi. Nē. Ko tēnei mea te, te hāpai i ngā taonga, he pupuri rānei i ngā taonga, he manaaki rānei i ngā taonga, kia rite ai ki te tuku. Mm. Whakawhānui rānei mā te rangahau, kia kite ai i tahi kounga kāre pea ki te ah, animo. E whakawhānui kē, ne? E whakawhānui kē. Ah. Whakawhāroa, whakapakari, whakatūwhera. Whakapūmau anō ki. Whakapūmau. Mm. Mā mokopuna, mā Māui, rāua ko Kiwa. Mm. Kua kitea rainei e koe tētahi kaupapa e kore e whai patanga ki te whetumārama e kōrerohia ake? No. Me me kaupapa Māori? Kua kaupapa Māori, kaupapa Pākehā. Yeah. Kaupapa ne. Hainamana rānei. Ne? Ai? Ne. Kaupapa Hainamana rānei. Koira te whāinga, e hia nei koe kia tukuna ki ngā mea katoa o tēnei ao, kia waiho mā rātou anō te whetumārama nei rātou e ārahi? Pēnā hiakai nei te ao. Pēnā e matemate nei te ao. He aha te take o te pupuri? Ki a au anō, ki a Ngai Māori anō. Koinei te tākoha, te momo tākoha i kōrero ai ahau a te Māori. A kāti e tū whakakitenga tēnā a te wairua nei, mm. kaua ki ao, ki au anō, ki Aotearoa, engari ki te ao tūroa, yeah. e noho nei tātou, hea tā te Māori. E pērā te wairua, ka haere i tana haere, ne? E, ka nei pupuri ki au. Ah, ah, ah. Koinei te aroha a te Māori. Ah. Ki te tangata, hakoa ko wai. Mm. Mm. Ka mutu, nō, re, nō te mea ka whakarongo ake au ki tēnā kōrero, ka whakaaro ake au, e hoa, ehara i te mea ko te mate, ko te māharahara, haere tonu te mahi, haere tonu ō mahi, kāore he mutunga. Mā te rā nō te tangata katahi anō ngā mahi nei ka mutu. Here nui tēnā. E, ko te oranga tēnā. Ā, ā. Ko te wā mō te whakatā, ko te wā mō te moe, e kia tae rā anō ki, te, ki tua o te ārai. Ka whakatā. E moe. Okioki atu. Koira hoki te utu o te tangata ka whakamahi i te whetumārama nei, kua mate, ehara i te mea kua mate, engari, koira, koira te utu, me oti i a ia ngā mahi haere tonu he mahi tae noa atu ki te torongitanga. Ko te whai noa i te pae tawhiti, whai i te pae tata, kua kitea ake, he pae ki tua atu. Kare hē o te hiakai, kare hē o te kōingo, kare hē o te moemoeā, o te whakakitenga hou. E ō tonu nei te tangata, kia mataara ai te tangata, kia ngākaunui, kia hiakai tonu ki te ora a te tangata. Ki ō whakaaro, koira te mahi a Whai mā, a Kingi mā rā, a Wharehuia mā rā i te wā i a rātou e, e āki ana, e whakatenatena ana i a koe, kia tae kau atu rā koe ki tēnei wā, arā, ko te whetumārama e kōrerohia ake nei. I te mea i kitea rā te wā tōna kaha, ka oti a koe tētahi kaupapa me, me te pene me te whetumārama e kōrerohia. I te mea i a Whai rā ko Kingi Anahe, mm. engari tā ngā kuia ara, mm. i a Whina, uh. i a Rangimārie, te Ariki Tapairu, uh. i a Hēnare, i a March. Uh, i, i e rā. Uh. Kaua te pōtiki i a... Wai te pōtiki? A Tiki. A Tiki. He pōtiki rawa. He tika. Ko te ia o taua reanga, he whakakitenga nui. Mm. Whakakitenga whānui whāroa. Mm. Inā, ko te tohu e koro ake nei ahau, kāre mō te mahi kotahi, Āe. ka tere oti i a tātou, ka kīia kua mākona, a taihoa, he rā anō āpōpō. Āe, tika. Hei whaiwhaitanga mā tātou e kori ai te tinana, e kori ai ngā whakaaro, e kori ai ngā moemoeā. Ka mutu he rākau taumatua anō hoki mō ngā rā te haere ake nei, nē? Yeah. He rākau taumatua anō hoki tēnei. Āe. Whakatōkia e koe tēnei rākau hei rākau taumatua mō ngā whakatupuranga e pihi ake ana. Pono. Engari ko te kori i tēnei mea te mata kitetanga. Mm. Nā. Ka nei koe e kite ki tua o te pae tawhiti, ā, kia ngākau nui mai koe, kia hiakai mai koe, he ākai tua o te pae. He ākai tua o te pae. Ā. Ā, he aha te kōrero te wharia? Te ao o tua o te whakaaro noa o te kitea kanohi. Ā. Tēnā pāpā, tēnā. Tēnā koe, Wharehuia. Ā, āe, nanao atu ai te hinengaro i te ao o tua i te whakaaro noa i te kitea kanohi. Ā, e te taku te tēnā koe. Tēnā koe i ēnei kōrero. I tō tohu whetū mārama. Tēnā koe te kairangi. Me i a tāua kōrero kairangi, ā, i a tāua e kōrero ana mō te kairangi, i a tāua e kōrero ana mō ngai kairangi. Te tini o rātou i hakahuangia e koe. Te katoa pea o rātou i hakahuangia e koe kua ngaro nei, kua riro kē. Engari nā rātou koe i hakahihini. Nō reira, tēnā koe, te whakatinana ake i ō rātou āwhero, mōu, i ō rātou moemoeā mō tata, mō te iwi Māori i tēnei ao e huri āmiomio nei ā i roto i ngā rā o te āpōpō, e te tākuta e mihi atu ana. Tēnā tāua, tēnā tātou.